Kedamtang jakhong ni pai grade rock siar ni Donghap LP School Hemalong USUKA Donghap Unit keseng padopon. USUKA Dengaon Regional Committee mepu sarlong terang kacaripon amealong aluhiaman pen USUKA tiripia me amepu bibison teron cetongdu. Penang anjing bai cingsai derapi sai hontimong aphan mepu lapen avinasing tia pantun bangar pupek ponsi ingtang kring pen USUKA Donghap Unit sengpon lo. Mealong karbiang longar lo tok langa hin kisunga puthak arjap tipen kacesong pon jia phan cingbai cingsai pon. Primary pen higher secondary school ang deng thanbang kadure thektik thanbang kadure pen ajok loke than penang ankisung katora donang lo lasi prabjin pen ke ec kachari ke theki dingatum thanbang anghoi papleng ponserak nangpo tet empowerment committee government of assam pen 6 schedule tet asatlang padopon lo teta piniarni anta thanbang anghoi pekpon thekthelang lasi ke ec kachari ke theki dingatum prabjin pen tet qualified candidate satuma phan thanbang anghoi pekpon serak nangpo pusi USUKA tiripi ame pu bibison teron pen tangdak pon song arorim ansu se ke pangtang pon thegdia phan pura pini nili tumahin pen USUKA Donghap unit ke senga mai padopon lo pinan chingmai chingsai det pen aphi che don sar pen sai honti mung phan mai phu la pen avinas ingti phan chun bang aku pekpon si ingtang kring pen USUKA Donghap unit ke senga mai padopon lo mailong karbiang long orlo toklang kisung buthak kibang jilangar ni arjap thipen kache song ponje fanil tin pen chingmai chingsai ponlo primary pen high secondary school ang dengan thanbang ka jure thektik lasi karbiang long autonomous council kachari ke thekdin du prabjin pen thanbang hoi ke papeng topleng mosera ki fansi chuniri pabadi krim lo sonthasi tet qualify candidate hon prabjin pen thanbang hoi ke pek mosera ki fansi karbiang long autonomous council kachari ke thekdin fan chuniri padi krim lo News Report KTV News